Treya chiklo ni pai troxir ni Diringlangso along parokresir kebra troxir kebra pho aninkan kangpupon lokechale hem Chingthur High School along pherangke atum kahumri damsi lokechale abarmon lapen lokethan asayang deng aputhak birta ripondo Lokacharlia hemalong ke charli dun ang thek pulote lokacharlia hemalong ke sikpona pinding made uniform kaching thangpon lapen lokacharlia hemalong apora teng pen sai ka pacheton dun thek henlo lokacharli boma somar mate students atum kideng ponangji aron lo Bon setame lakha engkoira trok Dwarbaguri MSC constituency kaparlo Diringlangso along Chingthur High School along pennangan lokacharlia somar atum ke school ki dunta ke choklim a uniform kaching thang thesi Thek damlong. Labangso aputha Karbianglong Autonomous Council Education in Charge EM Richard Tobi kopi akang saisi kipi ponji lake moke bangjilang arnia porsi chinipo. Lapen halapu Diringlangso arong asar siboram teranga hin penang ke pachini dona tengke lapu henlo Chingthur High School along penangana somaratum uniform kaching thang thea puthake a hoklo School Managing Committee lapen tebok terai ke do loke thek ser ari soe jangatum ke langpon RD piasonte mesenji lapen asomaratum sitame mobile phone ke pon kang hu sitame du pusi thanpon la bangke pupedat puasonsi nili matha bangke herilo agitu non ke headmaster penchenglok an parta la managing committee tumta chenglok la hai bangke pupedat ajoine bangsi ba pupen sitame kisumano somar kroikre tai mene halake kroikre somar pan sitame ayang tumla headmaster pu chekrong bang dabi nangi polo angri ang don si itu ma school along jitu suli la sobang si nangi polo Halapu School SMC President Sarsing Singnar lapen Headmaster Diganta Saikia tum setame school along akisum kasiksa kedoason an setame thanpon News Desk report Karbianglong live